I-lettuce, ubuchwephesha becompost egalelwa ngaphezu komhlaba. I-lettuce ligqabi lesaladi elidumileyo nelibalasele ngokodwa ngovitamin A. Zininzi iintlobo-ntlobo ze-lettuce yaye zinemibala ngemibala. I-lettuce ikhula kakuhle xa amaqondo ephakathi kwesihlanu ukuya kwi-15 lobuqondo obushushu. Noxa ikholwa ngamaqondo apholileyo, iyakwazi uwanyamezela aphakamileyo ade ayokufika kuma-30 obuqondo obushushu. Tyala i-lettuce ukususela entwasahlobo kude kube sentlakohlaza. Xa utyala umhlaba ongangentsimi, lungisa imiqolo emibini iqelelane ngama-20 cm ukuze kubekho isithuba sokuhamba. Kwisitiya sasekhaya esincinane, ububanzi bebhanti yecompost egalelwe ngaphezu komhlaba mayibe ngama-45 cm, uze utyale kwimiqolo emithathu eqelelene ngama-20 cm khona ukuze usebenzise umhlaba ngcono. Beka intambo yangasentla okanye intambo yomlinganiselo kuluthi lwesigxina elikuma-75 cm apho umqolo uqala khona nakolunye uluthi apho uphela khona umqolo. Landelisa ngokumilisela izinti zethutyana kumgama olinganiselwa kuma-25 cm ezantsi kwezinti zesigxina, uze ke ufake enye intambo eza kumilisela ibhanti yecompost egalelwa ngaphezu komhlaba. Qiniseka ukuba intambo iqinile yaye ayikho goso, ngokumane uyiphakamisa uyiyeke izehlele amatyeli ngamatyeli. Bhekelisa ingubo kaThixo uyise ngezantsi kuma-25 cm ebhanti yokutyalela. Uqiniseke ukuba awuyingcwabi ngaphantsi komhlaba. Ukuba uyingcwabe ngaphantsi komhlaba ingubo ingekabi imvuthuluko evundileyo, inokubangela ukuba umhlaba ube nexesha lokuba ne-nitrogen ekwisimo esingalunganga eside sithobe imveliso kwizityalo. Hloma ifolokhwe yokulima itshone kangama-30 cm ubunzulu, uze uyibuyisele umva kancinane xa uyikhupha de ubone umhlaba uqhekeka. Susa naliphina ilitye elikhoyo olivayo ngefolokhwe, kodwa ungawuphakamisi okanye uphethuphethule umhlaba. Kufuneka uqhekeze nje. Qhubeka usenza oku kwisithuba se-10 cm emqolweni wonke. Ukulungiswa komhlaba onobumuncu kweli bhanti lilinganiselwa kuma-25 cm. Sasaza ngokulinganayo isandla esigcweleyo sothuthu lwenkuni okanye amathambo acoliweyo kumgama ngamnye ulinganiselwa kwimitha enye apha emqolweni wokutyala. I-lettuce ayityi kakhulu, ngoko ke galela icompost elinganisela kwi-2 cm kwela bhanti linobubanzi obungama-25 cm. Akukho mfuneko yokufaka icompost ngaphakathi emhlabeni. Olu hlobo lokugalela icompost ngaphezu komhlaba lulandela ngqo indlela iNkosi yendalo esibonise kona kwasekuqaleni kwamaxesha, apho yacwangcisa ukondla izityalo ngokusuka ngaphezu komhlaba. Ingubo mayondlalwe emhlabeni ngokugqibeleleyo yaye ilinganiselwe kwi-2.5 cm ukuphakama ukwenzela ukucinezela ukhula lungakhuli nokugcina ukufuma emhlabeni. Kungcono ukutyala ilettuce ezizithole, yindlela ekhawulezileyo nelula yokumilisela uhlobo olutyaliweyo. Sebenzisa i-dibble stick enobunzulu obuphaliweyo, uyijikelezise ngeli xesha uyigqithisa ingubeni, uze uyitshonise icompost egalelwe ngaphezu komhlaba ngokomlinganiselo obunzulu obufunwayo. Vula imingxunya kwisithuba sama-20 cm sokuqelelana kwezityalo nakuma-20 cm wokuqelelana kwemiqolo enesicwangciso esimiliswe oku kwedayimani. Bamba isithole endaweni yaso, utyhilize ke i-dibble stick okanye ngeminwe yakho ecaleni, ube bukekelisa ukuze kutyhilizeke umhlaba kancinane usondele kwiingcambu zesithole. I-lettuce izintlobo-ntlobo ezahlukeneyo yaye ikhula ngokwahlukileyo enye kwenye. Ezinye zivunwa ziligqabi elincinane, ezinye xa igqabi lilikhulu ukuphela kwexesha lokukhuliswa kwayo, ezinye kuvunwa intloko yazo. Isishwankathelo. Qhekeza umqolo ngamnye okuma-75 cm obubanzi bungama-25 cm. Galela isandla esigcweleyo sothuthu lwenkuni kumgama ngamnye olinganiselwa kwimitha enye.
Galela icompost epha kumlinganiselo wesibini sesentimitha ukuphakama ngaphezu kwebhanti elingama-25 sentimitha ububanzi. Yondlala ingubo kaThixo uze utyale izithole ziqelelane ngama-20 sentimitha kwimiqolo eqelelene ngama-20 sentimitha enesicwangciso sedayimani.